Thanks for choosing Starbucks. What can I get for you? Yes, can I have a Starbucks double shot on ice with soy milk? Yeah, what size? Grande, please. Okay, anything else? And a grande ice latte. Okay. And that's all. $7.70, thank you. Thank you. おはこんばんは。It's Sega and the Brand. で、今日はそのロードトリップの動画を撮ってるんですけど、それとは別にある企画を今回はしたいと思っています、はい、でその企画は何かっていうと、アメリカを横断する途中でスタバに寄るんですけど、そのスタバを全部撮影します、はい、で寄るスタバで何を頼んだかっていうのと、合計の金額どれぐらいお金かかったのかっていうのを動画の最後でみんなに発表したいと思います、はい、だからなんか多分行く州によってさ、スタバもちょっと種類が違ったり見た目もちょっと変わったり置いてあるコーヒーもちょっと違うかもしれないから、そういうのも楽しみなので、今回は動画を撮ってみたいと思いました。はい、だからまあみんなもスタバ好きな人、コーヒー好きな人楽しみにしててね。もうね、もう一発目、そう、ね、一発目買っちゃいました。今回最初に頼んだのは、自分は目を覚ますためにカフェラテ、カフェラテで、これはダブルショットのそういうミルク入ってるやつ、うん、これね、ものによっては日本にないものとかもねあるかもしれないから、そういうのも楽しんでくれたらいいなと思います、はい、じゃあ1回目のスタバはこんな感じです、はい、じゃあ次は2つ目のスタバへ、レッツゴースタバです。はい、おしっこしたいです。はい、はい、はい、本日2つ目のスタバです。はい、何頼んだの、ブレインは。これはコールドブリュー、コールドブリュー日本語でね、水出しコーヒー、水出しコーヒー、水出し コーヒーっていうからね。自分はこのすごい綺麗な色のジューン、キウイスターフルーツ、キウイのスターフルーツってやつのやつを頼みました。今日のスタバはこんな感じになります。またあと3日間残ってるので、まだまだスタバは飲んでいくので楽しみに待っててください。はい。じゃあ明日ね。バイバイ。バイバイ。美味しいこれ。美味しい。キウイがゴツゴツいろいろ入ってる。飲んでみてもいい？うん。どうぞ。こんなに入ってたっけいつも。うん。ね。美味しい。なんかスターフルーツから不思議な味もする。うんうん。酸っぱい。みんなすごい朝から並ぶんですね。綺麗なスタバだね、本当に。本当にね。今は行ってるスタバは全部綺麗だね。ね、うん、なんかすごい真新しいって感じ。うん、最近できたって感じするよね。ね。Thank you for stopping by Starbucks. What can I get started for you? Yes. Can I have a hot Thai tea, a hot chai tea latte, a grande size? Grande hot chai tea latte? Yeah, and then a grande soy cappuccino. Grande soy. Did you say cappuccino? Yeah. All right.We actually do not have soy right now. I have almond or coconut milk. Almond milk's good. All right. Anything else I can get for you? That's all. All right. Just the grande chai tea latte and the grande cappuccino with almond milk is going to be $9.74. You can go ahead and pull up to the window. Okay, thank you. なんか噛んだ人がいるんじゃない？タイって言ったよね、今。うん、タイチャイラテみたいな。タイチーって言った。タイチー。Hey. Looks like it's going to be $9.74 today. Okay. Here's the chai tea latte. Okay. How's your morning going? Pretty good. How about you? Pretty good. Still waking up a little bit. Yeah. Pretty cold out. It is. I'm surprised it started snowing, honestly. I know, right? All right, there we go. Okay. はい、さっきのスタバで買ったのを紹介します。私はチャイティーラテを頼みました。で、ブレンちゃんはカプチーノのホットグランデサイズです。もう飲んだね。飲んだよ。美味しい。でもカップはあんまし見て面白くない。普通のやつ、普通のカップ。これクリスマスとかね、赤とかだしさ、もう終わっちゃったからね。終わっちゃったうまい。ではまた次のスタバでお会いしましょう。はい
Hi there, what are we getting started for you today? Yes, can I have a grande, dragon fruit? You said a grande mango dragon fruit refresher? Yes, please. Okay, what else for you? And one guava black tea, also grande. Okay, and did you want that sweetness? Yes, but can you do it like less sweet than usual? Of course, what else for you? That's all. All right, $7.74, thank you. Okay, thank you.足気をつけてね、うん、なんか人に会いに行きそうだからね。スタバに入りたいって言いそう。 I should stay here. Stay here. 何見てるの？ Did you want any straws today? No, thank you. Okay, the car in front of you paid for yours. Oh, wow, okay. We'll have that right out for you, okay? Okay. だって、ん？前の車が払ってくれた。あ、なんで？なんかよくあるやつ。そんなのがあるの？うん、たまにある。なんか今日はいいこと一つしたいとかみたいな。聞いたことある。あ、来たよ。わあ。Thank you. Have a good day. You too. 本日の2個目のスタバは、私はこちら。マンゴードラゴンフルーツのこの綺麗な色のやつを飲んでいます。で、俺はこれはグアバ紅茶ってやつ、グアバイスティー。うん、美味しい。今冬だけど夏とかに飲みたくなるね、うん、これは。じゃあまた明日のスタバ動画で。バイバイ。はい。 Hi there, what to make up for you todayYes, can I have a grande iced green tea latte? Okay. And one venti iced coffee. Grande iced green tea latte, and then you said a venti iced coffee? Yeah. Do you want any flavor or anything of that? No, thank you. Okay, anything else? One Southwest veggie wrap. I'm so sorry, there's actually a shortage on the wraps. We don't have those back quite yet. Do you have the egg bites? I do. Can I have the bacon ones then? Okay. And that's all. Awesome, $13.49. Okay, thank you.$14.49. Okay. Here's our drinks. これってカゴでくれるのね。そうそう。Alright. Thank you. Have a great day. You too. はい、ゲットしました。はい。ブレンはでかいんじゃない？なんか。そう、でかいやつにした。でかいアイスコーヒーにした今日。ベンティサイズだね。アイスグリーンティーラテ。と、これはアイスコーヒー。何はクリスマスカップじゃん。ああ、なんで余ってたんじゃない。ああ、やった。うん、冷たくて美味しい。うん、うまい。よし、あとは今日はね、そうだね、朝ごはんも買った。珍しく最後はね、ホテルでなんか昨日の残り物、うん、食べたから、俺なんか好きなやつね、これエッグバイツってやつ、うん、なんかチーズとベーコンが入ってるやつ、これ美味しいんだよね。一口サイズだからね。そう、パクパクって運転しながらも食べれちゃうね。じゃあ今日はあと、多分今日はあと1回ぐらいね、スタバもう一回泊まるので、その時また動画撮ります、うん、じゃあねー、バイバイ、バイバイ。3日目、2回目のスタバ、うん、Awesome, thanks for your patience. What can I get started for you? Yes, I'd like to have a very berry hibiscus grande size. You got it. What else could I do for you? And one peach green tea, also grande. You got it. You want the sweetener that comes in there? Yes, but can you do like half of it? Oh, absolutely.And that's all. Okay, awesome. That is looking like $7.20 up here. Thank you so much. Okay, thank you. 本日最後のスタバを注文しましたので、皆様に紹介したいと思います。と、自分が今回頼んだのはこちら。すごいね。綺麗でしょ？中に何が入ってんだろう、これ。ベリーって書いてある。ベリーか。名前は…ベリーハイビスカスってやつです。なんて表現していいか分かんない味。だけどなんかね、ちょっとなんか梅の味がする。梅。うん、なぜか俺的にね、なんか小梅ちゃんの味がちょっとしました。で、ブレーンはこちら。これもまたちょっと綺麗な色ですね。アイスピーチグリーンティーってやつです。うん、桃の天然水の味。あ、確かにね。
そんな感じでした。今日の3日目の、スタバ動画はここまでになります。で、明日が最終日なので楽しみにしててください。じゃあねWelcome to Starbucks. How can I get served for you? Yes, can I have a grande honey almond milk flat white? What else? Okay. And one grande caramel macchiato. That's all. Perfect. It's going to be $10.20 for you up here. Okay, thank you. Hi. Hi. How are you doing today? Good, how are you? Doing good, thank you. So we actually made this one a venti. Oh, okay. That's fine, thank you. That's it. Meh. 間違えて。You guys doing anything fun today? We're driving to Seattle today. Driving to Seattle? Yeah. Okay, nice. There you go. Where are you coming from? Ohio. Ohio? Yeah. Okay. What's in Seattle for you guys? We're moving there, actually. Moving there. Okay, yep. Cool. There you go. That's exciting. Yeah. Where are you guys moving there? Just a new adventure. Okay, cool. Yep. There you go. Nice. Great for you. Thank you so much. Well, safe drive, guys. Thank you. Thank you.はい、じゃあ今日は4日目最終日のロードトリップになります。で、4日目最初に注文したのは、私はよいしょ、でかい、これ長かったんだよね、タイトルが、タイトルっていうか名前が、グランデのアーモンドハニー FW ってなんだっけ、あ、フラットホワイト、あ、アーモンドハニーフラットホワイトっていうのを注文しました。で、自分はグランデサイズを注文したんですけども、あっち側のミスでベンティっていうすごい大きいサイズが来ました。ラッキーね。ブレンね、俺はこれはなんだっけ、キャラメルマキアトのグランデサイズ、うん、クリスマスカップだ ね、またクリスマスカップだったこれ。余ってたみたいね。ちょっと飲んでみよう。はい、ハニーだからね、この喉にいいんじゃないですか。うん、美味しい。おお、うん、ハチミツすごい。飲んでみる。飲んでみる。うん、甘い、うん、でも俺の方が好きかな。うん、美味しいね。美味しいよねこれ、うん、よしってことで、じゃあ次泊まるスタバがラストかな、多分ね、この動画の、ね、うん、じゃあそれまで安全運転で行きましょう。はい、じゃあね、じゃあね、ほい。ロードトリップ最後の飲み物を買ってきました。もうね、新しいアパートにいるけど最後に歩いてスタバを買ってきました。はい、これは私たちの住んでるシアトルで買ったスタバになります、うん、はい、スーパーの中で買った。そう、自分が頼んだのはこれ、何言うかな、ストロベリーアサイドリンク、綺麗だよね。で、これはアーモンドミルクラテアイス。飲みましょう。じゃあ最後の、うん、美味しい。ってことで、ロードトリップ中の、スタバの動画はここまでになります、はい、なので今度は合計いくらかかったのかっていうのを出していきたいと思うので楽しみにしてください。はい、じゃあとりあえずバイ。はい、4日間にわたるロードトリップのスタバの合計金額は$67.26です。これは2日目におごってもらった分を引いてるので、実際はこれよりも少しだけ高くなるはずです。はい、皆さん最後まで見ていただきありがとうございます。ロードトリップの動画も概要欄の方にプレイリストを載せておくので、そちらをチェックしてみてください。ではこの動画面白いと思ったら、ぜひ高評価の方とチャンネル登録お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。